Ole ramchung ramleng in nulepa hawikom dawt vialte hna dam nan um cio hna maw? Nihin ni July ni 23 a si i tutan ah hin thawngpang chia siseh thawngpang ṭha zong siseh kan van i hrawm hna lai i thawngpang kan theih kan hngalh tawk tete kha tu bantuk hrawmnak kan van ngei ṭhan hna lai. Tu chungah cun CNA nih CNDF camp an lakmi chungin thilri an lak timi pawl kha biapi in tutan hi kan chimmi si lai cun AA Fortify Right nih AA sualnak le ṭhatlonak nuhrin covo an buarmi war crimes an tuahmi pawl Fortify Right nih an pholakmi pawl kha mah kong kha tutan cu a bikin kan van chim hna lai i Si ka chim cang bantuk khan thil kha kan theihmi le kan theihmi le kan hngalh tawk te kha kan chim pengmi kha a si i ahote phu lung va lawmhternak ding le va soiselnak ding kha ai tel lo. Nizan ah CNDF nih CDF Khualngo ram i an lak lio i camp an khanghmi le thilri an hrawhmi pawl kha Zofa Journal nih a langhtermi video kha kan kan tlawmpal reaction ka tuah i kha khan CNDF nih an tuahmi cungah ka lungtlin lonak ka chim. Tutan hi CNA nih camp rili an lakmi i thilri an lak timi kongkau ah lungtlin lonak ka chim ve lai. I cucu thil kha kan theih ning te khan kan chimmi kha a si i ahote va huat hlei va ṭanh hlei mi kha ka ngei lo. Cucaah cun nizan ah ka chim cang. Nizan ah ka chimmi kha na lung a tling ngai lai nain tutan ka chimmi kha na lungtling lo kho men. Asinain ka hmuhmi te kha thil sining tein ka chimmi si timi kha van theihter ta kha ka duhmi si. Le cucaah cun tutan hi kan tlangtar ngangai kan van luh hlan te ah dangdang te kha van kal hmasa usih law. Atu hi dothlennak tuahtu mipi ralkap tu a hleice in Mandalay, Rangoon PDF pawl kan ti lai cu ti PDF pawl nih hin biatak tein atu hi China Tuluk sin ah hin ralrin peknak bia an chim. Cu an chimmi cu zei ruang dah a si kan ti si ahcun Mandalay PDF nih nai Mandalay kiangkap i ummi tepaih tepaih zei Petingci le Mataya peng hrawnghrang ummi sakhan pathum an lak i cuka an lakmi sac hriamnam thilri an chuhmi hna an lakpiakmi hna lakah khan China cozah tang i a ummi Tuluk cozah tang i a ummi hriamnam sernak company Norinco timi company nih a sermi thilri kha tampi um tikah mah nih khan i Tuluk nih sac hi a bawmh le a dirkamh timi kha a fehter chilmang. Cucaah cun atu cu an ti. Atu cu mipi dothlennak a tuahtu Tawhlanyi a phoihsi pawl nih hin dothlennak tuahtu phu hna nih hin Tuluk cungah hin kan khuaruah ning kan thlen ve hau cang ti kha khika lei PDF hruaitu pawl nih khan tu kha an ruah cang. A ruang cu Tuluk company pawl, Tuluk rianṭuannak pawl hi tam deuh cu Mandalay, Mandalay ramṭhen cu amah PDF pawl an an control mi an ram chungah a ummi a si. Cucaah cun hi Tuluk nih kanmah a kan dohtu le mipi na harnak pe lengmang tu sac tu bantukin langhan pi in a dirkamh lengmang a bawmh lengmang ko si ahcun kan ram chung kan hmunhma chung i ummi hi Tuluk rianṭuannak sehzung company himnak ah hin ṭuanvo kan la kho ti lai lo ti kha an chim len cang PDF hruaitu pawl nih khan mu. Cucaah cun biatak tein Tuluk nih Kawlram chung i a rianṭuannak company le sehzung pawl him seh ti duh si ah khan cun a thinlung a thlen ve hau ti kha PDF hruaitu pawl nih khan message pek an duhmi khi si. Mah te kha bamhai thi a van chim ka duh. Cun Khatip media nih hin nikhat ah nikhat chungah hin sac ralkap zeizat dah an thi timi kha a hmuh tawk le a hlathlai khawh tawk kha thanhnak a nei peng i i tutan hi van zoh usih law Kawlram lei in July ni 23 chungah hin sac ralkap a thimi dihlak hi 76 an si. 76 an si. Hi chungah hin Kayin nih hi Kayin nih hi an tam. Kayin ramkulh hi an tam i 31 an thi. Cu Pakhutan Pakhutan ah hin Pakhutan Pakhu ramṭhen chungah pakul an thi. Pakhu ramṭhen Zikung Myo ahan pasarih Mandalay Times tapaih cim ah hin panga ti bantuk maw dang ka van chim lem ti la lo. Hi ni khat chungah thimi SAC ralkap 76 an si ti kha ti media nih a van veimi te kha a van thanhmi te kha cucu van hrawmh chih kan duh fawn hna. Cun hika in pakhat te van zoh ta usih law um, E Pakhu Dain Pakhu ramṭhen chung i a uphu peng ah a ummi cu cu Kupin cu Kupin khua ah hin Pyusawṭhi pawl amah sikawngsi vei pawl sac ralkap pawl an um i cu khua cu dothlennak tuahtu mipi ralkap hna nih an va luh hnawh tikah khan kahdohnak fak a um men hlan ah fak an kah men hlan ah a rak um ciami sac ralkap pawl kha lu le taw hngal loin A suasalam in an tli viar. An tli viar i cuka chung ummi an hmunhma khuarnak kha mipi ralkap nih an lak khawh i an thilri zeimawzat zong kha lakmi an ngei timi te kha i thawngpang ṭha van thanh kan duhmi hna si. Cun thawngpang chia pakhat kan van thanh hna lai. Cu thawngpang chia cu zeidah a si kan ti si ahcun Tepeicin Tepeicin khua Tepeicin myo hi atu hi SAC ralkap nih khan July ni 23 ah khan an lak khawh ṭhan. Tapeicin khua hi vei ah June thla a luan ciami June thla June thla ni 12 hrawnghrang khan June thla ni 12 hrawnghrang khan SAC nih hin an rak nam cang. A ruang cu Tapeicin khua hi meng meng nga ruk hrawng a hlatnak ah ummi SAC sakhan hmunhma khuarnak pathum kha mipi ralkap an rak lak khawh lomi a um. Cu an lak khawh lomi i ralkap thazaang kha thazaang an chap na chap i Tapeicin khi mipi ralkap umnak kha an rak lak cangmi kha an van nam ṭhanmi khi si. An van nam ṭhan tikah atu i vei khi Irrawaddy tiva pin a hong kaimi tilawng a hong kaimi sac ralkap pawl nih khan hriamnam le thilri minung thazaang an van chap fawn hna tikah khan Tapeicin khua kha sac ralkap nih khan an van lak ṭhannak kha a si ti kha thawngpang Kawl media pawl nih thawngpang an ṭial ning si. I Tapeicin khua hi 2024 2024 August ni 19 ah khan mipi ralkap nih hin an rak tuk i August ni 25 ni thum chung lawng ni thum ni li chung hrawng lawng kha an rak tukmi si i August ni 25 ah tlamtling tein an rak lak khawh. Hi Tapeicin khua laknak ah hin mipi ralkap lei in pali an nunnak a rak liam. I kum khat hrawng lawng an control khawh kan ti lai cuti kum khat hrawng lawng an van lak khawh hnu ah tu bantukun SAC ralkap nih khin an van lak ṭhan mi khi si. Le SAC ralkap hi tu bantukin myo tete mipi ralkap nih an rak lak cangmi tete an van lak ṭhan khawhnak a ruang hi a biapi bik cu an thazaang khi an funtom khawh caah a si. A ruang cu ka dang hmun dang tete ah ral a do lomi ral a do lomi an ralkap pawl kha biatak tein khi an khawmhsuat hna, an lak hna tikah khan a herh an tinak zawn ah khan thazaang tampi kha an hman khawh caah khin atu bantukin mipi ralkap an rak lak ciami mu hmunhma sakhan le khua hi ti bantuk an van lak ṭhan khawhnak khi a si i cucaah cun a biapi ngaingaimi cu mipi ralkap hna nih hin raldohnak hi zeitilam hmun kip ah a caan caan khat te ah i tuah khawh khi a biapi ngaingaimi a si i bantuk an tuah khawh lo paoh ahcun khatlei in an rak kah le khatlei ah dai te an rak um lio ah khan SAC ralkap nih cun mah kha an thazaang kha thil sining boruak zoh thiam khan an thazaang kha an funtom an thazaang an funtom tikah thazaang cak ngai in kahdohnak kha an kalpi khawhmi a si ti kha tutan i Nawngchu an laknak zong ah siseh cun Mube an laknak zong ah siseh atu Tapeicin an laknak zong ah siseh law fiang te khan hmuh khawh a si timi te kha cucu thawngpang chia kan ti lai cu. A poi ngaingai tu bantuk mipi ralkap nunnak pek le zenkuan tampi din thisen thisen luang in an rak lak cangmi khua van sung ṭhan timi cu a fak ngaimi sunghnak pakhat si ti. Cucaah cu tu kan lak ciami pawl hi khuapi pakhat kan lak tikah zeitluk tiang dah maka kan himter khawh i kan control khawh timi zong kha a rak biapitnak kha fiang te khan a van lang chin lengmang ti kha van chim ka duh van langhter ka duhmi si fawn. Sia cun tu kha fortify right nih an van thanhmi te kha kan van zoh hna lai i fortify rights hi mi zei bantuk dah an si kan ti si ahcun US le Switzerland ah vai ah hrambunh in register tuah in rian a ṭuanmi an si i nuhrin covo nuhrin covo lei hi biatak tein an kalpimi le an ṭuanmi si. Le ram tampi a rian an ṭuan i tutan ah a bikin kan ram a buai caah atu bantuk in ram a buainak le uknak ṭhalo deuh pawl te uknak ṭhalo deuh an an umnak ram ah hmunhma ah hin nuhrin covo buarnak a um maw timi kha ṭha tein a hlathlaimi a hlathlaimi an si. I hi Fortify Right nih hin July ni 23 ah vawleipi theih in an van thanhmi cu Yakhan ramkulh chungah AA nih Muslim Muslim miphun hna cu Rohingya Muslim miphun hna cungah hin nuhrin covo buarnak tampi an tuah i a fawinak cun war crimes tampi an tuah caah mah hi hi ṭha tein hlathlainak tuah i ICC nih a herh ningin hlathlainak tuah i hmalaknak tuah dingah khan Fortify Rights nih khan halnak kha an van tuah i khuaruahhar ngai si. Kan theih bantukin AA cu kan nih Chinmi cheukhat ca le bang ah khan cun zei kan ti la kan khi kan rem hna lonak khi a ruang kha a tampi a tampi um cu mu. E cu ca cheukhat nih hin dothlennak tuahtu tu Kawl lei hei ti bantuk miphun dangdang zong nih khin ral an tei khawh tikah ral an tei khawh tikah tampi upatnak le ṭihzahnak hi an ngeih hna. Asinain vei pawl hi kahdohnak ah kahdohnak ah te nuhrin covo nuhrin covo an upat lonak le an buarnak hi cu tampi hmuh khawh si. Atu ah hin Pumpak le media cheukhat nih ṭial u sehlaw, chim u sehlaw a zum lomi a tampi um. Asinain atu bantukin international international non-organization pakhat a simi mu nan nuhrin covo bu rianṭuantu pakhat simi Fortify Rights nih a van thanh tikah hin cun zum lo awk kha a ṭha lo. Amah zong nih ṭha tein an hlathlai i minung tampi bia an hal hna. Thil sining an hlathlai tikah video he hmanthlak he tette ṭha tein fiantertu, fehtertu video le hmanthlak tampi an ngeih tikah khan atu bantukin an van thanhmi kha si. Mi nih an chim sawsawhmi le a lang in an theih sawsawhmi kha mah khakha zei an thanhmi kha a si lo. Cucaah cun Fortify Right nih an thanhmi hi cheukhat nih cun an zum a zum lomi comment ka zoh tikah khin a zum lomi zong tampi an um. Asinain zumh lo ding pakhat hmanh um lo. Hi hi Fortify Rights nih a thanhmi hmanh kan zumh lo ah khan cun ahodah kan zumh ti lai? I amah nih hin ṭha tein hlathlai hna selaw Sinapsen A zong hi an sual an palh an ti kha cun zumh ding si ko. A dangdang zong a ruang cu zumh tlak min si cah mu zumh tlak mi an si cah khan a zumh a phu bak mi an si i Zeitindah ti cu Muslim AA nih an rak tlaihmi hna Rohingya AA nih tlaihnak chung a luatmi pawl cun a hmun bak ah a tongmi anmah Rohingya Muslim pawl zong siseh cun Rohingya Muslim theng a si lomi mu thil a cannak kiangkap le thil a sining a hmutu Muslim a si lo Rohingya a si lomi pawl zong ṭha tein biahalnak an tuah hna hnu ah khan hi Fortify Right nih hin an van thanhmi kha a si i cu an thanh lawng si loin ICC nih ṭha tein AA nih war crimes a tuahmi hi hlathlainak tuah seh ti kha halnak zong an tuah chih. Fortify Right nih cun an ti ning ahcun hi kong he pehtlai in AA kha AA kha tonnak biaruahnak biaruah dingah kan sawm hna an ti. Biaruah dingah kan sawm hna i cu biaruah ding kan sawm mi hna cu AA lei nih khan sual na kan puhnak hi a ṭha tein proof nak tete nan ngei kho maw? Zei bantuk ciah dah sualnak an puhnak a si ti kha an kan hal ta an kan hal an ti cucu ca kha a ruang kha ṭha tein i cahmai pathum i khat te kha a ruang kha an ṭial i video he hmanthlak he ṭha tein hi mah hna hi nan ralkap pawl nih an tuahmi sualnak mipi cung an tuahmi sualnak ṭhat lonak war crimes pawl cu an si caah hi kong ah hin ṭha tein hmaiton tein bia ruah kan duh hna ti kha Fortify Rights nih khan i ṭuanvo neitu hna sinah thil kha an pek hna an halmi kha mu e lei in an halmi an pek hna tikah e nih cun hin kan puhnak vialte hi cu li le hrokhrawl lawng te si a dik lomi si hi bantuk cu AA limhang zorternak cun AA mualpho ningzahternak sawsawh lawng si ti kha an ti hna caah ton kha an duh hna lo. ton kha an duh hna. Asinain Fortify Rights nih khan cun kan chimmi hi biadik si i ṭha tein proof nak kan nei caah hi kan chimmi ah hin fek tein kan dir lai. Zei bantuk hriamtlai phu an si hmanh ah khan atu bantuk war crimes an tuah si ahcun kan zoh sawsawh hna lai lo ti kha an chim an ti ve. Le asina zeitindak ah mah hnu ah a kal te hnga? Tu bantukin KA nih an tuah lai ti kha cu zahza zumh ding khi si ko. Fortify Rights nih an thanmi hi a dik ko lai. I cu bantuk cu an si. Maw kan bochan tuk kan bochan ngaimi hna le kan uar ngaimi hna hi a chung taktak ah cu bantuk thil cu a rak tuahmi tampi an um kho. Le phung ning tein mipi nih upatmi, mipi nih ṭihzahmi cozah dangdang zong nih upatmi, ṭihzahmi dothlennak tuahtu ṭawhlanyi a phoihsi si khawhnak ding ahcun raldoh ṭhawn hriamnam tampi ngeih kha a za lo, ngeih lawng kha a za lo. Zeidah a si? Ṭha tein ralkap, ralkap phunglam zulh, nuhrin covo, nuhrin covo buar lo mu. Cun raldoh tikah mipi hna cungah tuah lo dingmi, tuah dingmi mu ral tlaihmi hna, sittungpan pawl cungah tuah dingmi, tuah lo dingmi ti bantuk vialte ṭha tein a zulmi lawng kha upat awk tlakmi vawleicung pumpi in a cohlanmi dothlennak tuahtu ṭawhlanyi a phoih si timi pawl cu an si. Hriamnam ṭhawn ngang, thazaang ṭhawn ngang, ral zong tei ngai ṭung ko ṭung i mipi hna cungah war crimes a tuahmi dothlennak phu cu upat awk an tlak thlu lo. Cucu kan ralrin ngai hau dothlennak tuahtu phu paohpaoh nih hin mu kha bantuk kha kan tuah ve lo ding kha a biapi tuk timi te kha van chim ka duh van hrawmh hna ka duhmi si. Okay, tu ahcun vai ah thawngpang chia pakhat kan ti lai cu thawngpang chia pakhat cu zei bantuk dah si kan ti si ahcun CNA nih CNDF camp camp i an lakmi i thilri pawl an phorh timi kong kha si lai i sorry mah kong hi Mah kong hi ṭha tein ka hlathlai. Ka hlathlai ti tikah khika lei ah theihhngalh Falam ah a rak ummi ka si caah Falam ah kum li kum nga ummi ka si caah theihhngalh mipi ralkap cungah si lo mu CDNDF ralkap hna chungah si loin a lengmi theihhngalhmi hawikom tampi ka ngei hna. Tampi cu chawnh khawh lonak hmun ah um tampi Mizoram zong ah a um min um. Asinain hi thil ṭha tein a hmumi le a tongmi asiloah a tongmi hna nih ṭha tein an chimmi a theimi ti bantuk pawl kha zeimawzat cu lan khi atu lio cu India lei khi India lei wifi khi hmang hna kaw khate ummi zong khi lan a ngahmi tampi an um hna e. Hi Falam lei media nih khan an ṭial pah tikah Asilomi lih lih bokbaro maw an ṭial hnga maw asiloah mah hi a si taktak hnga maw timi kha ka hlathlai len. Tikah Pu Ṭhat zong ka hal tawnmi cu hi bantuk khan nan tuah maw, nan ralkap hna nih an tuah sual maw ka ti le cu bantuk ka thei lo, kan tuah lo ti bantuk kha a chim tawn. Asinain atu ahcun khuami cheukhat thil sining khika lei i a hmun ah a ummi a mipi cheukhat ka van chawnh khawhmi hna nih khin an chimmi zoh tikah cun dik dawh a si. Dik dawh a si. I a dik tiah ka chim ko lai, a dik tiah ka chim ko lai i e, ka hawipa nih pakhat media te media caan saupi a rak tuan cangmi rambuai hlan te media caan saupi a rak tuan cangmi kan hawipa pakhat nih The Chin Post kan rak tuah kar hrawng hrang camp Victoria camp rak ti lio i kha lio i hmunhma khika kan rak khuar lio i Kan hawipa nih rak kan timi cu thawngpang nan hlathlai tikah hin tahchunhnak ah kahdohnak thawng hei ti bantuk, hriamtlai phu he ai pehtlaimi thawng hei ti bantuk hna hi cu spokesperson chimphuannak nawl ngeitu nih an in chimhmi hna lawng kha official in nan cohlan lai, official nan ṭial lai ti kha a rak kan chimh bal. I media a cawngmi hohmanh kan um lo tikah media ethic, media character, media zulhphung hi kan rak theih lo tikah kan u le rak sami kha zeimawzat kha ruahnak kan rak hal hna i takhat a rak kan chimhmi kha um. Caan zeimawzat cu ma kan kal nan rak si kho lo. A rak si kho lo nak a ruang cu chimphuannak nawl ngeitu hna nih hin anmah ai an awhmi ai an awhmi phu hna i ṭhatnak le dinfelnak lawng kha an chim duh ve cu. Tahchunhnak ah an sual an palhnak kong kan hal si ahkhan a si ko ti kha tampi cu an chim duh lo. Kha tikah khin spokesperson pawl i chimmi lawng kha official tein kan lak kan cohlan si ahcun thawng dik kha caan tampi ahcun kan thei kho tawn lo. A ruang cu thawng dik kha an kan chim duh lo caan kha tampi ve cu. Cu tikah cun spokesperson nih a chimmi pinah khan spokesperson a chimmi kha a dik maw dik lo ti hmanh kha ṭha tein hlathlai a phu tawnmi kha si tulio kan dirhmun ahcun mu mah kha a si i cucaah cun CNF CNA i an chimphuannak nawl ngeitu Pu Ṭhet nih kan lut lo, Falam ah kan lut lo, Camp Rili zong kan hrawk lo, thilri kan la lo ti bantuk i a si lonak kong a chimmi kha ṭha deuh tein ka van hlathlai tikah cun zei kan ti la a theih lo ruangah maw si maw, siloah a thuh ruang maw si maw, khuami pawl khika lei khuami cheukhat nih cun a si ko ti kha an chim bakmi si. Cucu motor hin an phurh i an motor kha plastic an khuh tikah a chungah zeidah um ti kha kan thei kho lo ti kha a si. Thilri kha motor khan nifatin te kha an phorh lengmang ti kan theih bantukin Chinlung khuapi le Leilet i CNDF camp cu ai naih te cu mu ai naih te tikah mah kha motor in voi zeimawzat khan nifatin te kha an phorh pah an phorh tawn ti si. Mah cucu khika lei khuami nih khin an chim bakmi si i khika lei nih khin CNA CN CNF huat ruangah a si lo ning pi cu an chim thlu lai tiah ka ruat lo. CNDF lei nih le CNDF ṭanhtu bak extreme ngai in a ṭanhtu hna nih cun a si lo bakmi zong a chim zong an chim khawh men nain an khika le ummi khuami nih cun mipi nih cun a si lo bakmi cu an chim lai tiah ka zum lo i cucaah cu hi bantuk i thilri i lak piak ti tahchunnak ah SAC cu kan va doh i a sakhan kan lak tikah a sakhan rak ummi thilri cu kan na lak ding si ko. Zei bantuk si zong ah um kan na lak ding si ko. Asinain atu cu SAC kha an si lo i mah unau tiah ai ti lemang mi unau kan si ti ai ti lemang mi kan si tikah i kha bantuk hi remdaihnak hnatlaknak tuah khawh hlan ah thilri rak i lak piak hei ti bantuk te hna cu keimah pumpak hmuh ning ahcun a dik deuh lo tiah ka ruah. Biakhiaktu cu ka si lo, asinain ka hmuh ning sawsawh si lo mu. Tahchunhnak ah CNDF nih CDF Hualngo ram thilri an rak lakmi an hrawhmi ti bantuk zong kha ai cun keimah hmuh ning bak ahcun an hrawhmi zong siseh an lakmi zong siseh a dik lo. Tahchun facang te hna cu ei awk um lo dang ei awk dang um lo cun ei phung si. Vok te hna zong ei awk dang um lo cu ei phung si ko ee. Cu minung cu ei lo umnak cu ei cu hau cu. Asinain thilri thilri dangdang i khangh piak, hrawh piak, lak piak, cawithliar piak hei ti bantuk pawl khi cu kei cu ka uar lo ngai. Thil kal ning ka theih lo ruang zong a si kho. CNDF nu CDF Hualngo ram sakhan i an hrawhmi le thilri an lakmi kongkau zong ah kei cu za a za ka doh i atu bantuk sin e nih CNDF Camp Rili i thilri cun an miakpi hriamngan an lak timi zong kha a dik ko ah khan cun kei cu an tuah ding si lo tiah ka ruah. A si khawh ahcun hnatlaknak an ceih cuahmah lio bia cu cuahmah lio cun hnatlaknak an tuah remdaihnak an tuah khawh si remdaihnak an tuah khawh hnu ah a herh ning in khi bei ding khi si tiah ka ruah. Thilri kong kha cu mu an piak ṭhan hna lai maw siloah zeitin an tuah lai cu caan nih khin lai ṭuanvo ngeitu hna biaruahnak nih khan lai a rel te dingmi kha si le le kei ka doh bakmi cu mah le unau kan si caah SAC bantuk i ralkap bantuk i kan ruah ding kha cu ka duh lo ngai. Cakhat cu kan huat kan doh kan kah caan zong um hmanh sehlaw atu cu i rem kan duh i lungrual kan duh tikah kha bantuk a hnephnop tete thil dangdang khi kan tuah ti lo khi a biapi ngai ti khin ka ruah i online i kan aumi le kan khuanmi khi cu phundang siseh law a tak in thilri pakhat le pakhat kan lak piak kan hrawh piak timi bantuk te hna cu ula unau karlak ah tuah ding ah khin ka duh lo ngaimi thil pakhat a si. Amah belte a ruang um lai cu a ruang kha hi bantuk tete um tikah a ruang kha ṭuanvo ngeitu hlei hna nih khin a si khawh ahcun bai ah khin social media mipi mipi lei nih khin mu kan theih tikah thinlung nuam lomi tampi kan um. Cucaah cun hi bantuk tete hi a si khawh ahcun ṭuanvo ngeitu hna chimphunak nawl ngeitu hna nih khin ca in maw video tawite in maw chim chimfiannak hei ti bantuk nei pah tawn hna selaw mipi zong khi kan lung a fiang hnga timi te khi a donghnak lei ah khin van chim ka duh. Okay, tutan cu mah vial siseh law zei si hmanh ah thawngpang ṭha tuan theih ding tu khan i ruahchan ko hna sih thlacam ko hna sih law kan ram dothlennak kong ah siseh CNDF CNA karlak remdaihnak um khawh zau nak hnga ding ca tu ah khan thlacamnak kan ṭang cio hna lai timi te kha donghnak a van chim ka duhmi si nan dihlak cungah ka lawm. Video dang ah kan tong ṭhan hna lai.